balot. Yes. Happy birthday! Thank you, everyone. Birthday. You're welcome. Age is just a Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan, happy birthday ano, pagkambal. Happy birthday! Bakit siya lang mag-isa doon? Dapat dito ka ate, sa maraming tao. Hindi siya. Walang katapusan na birthday to. Walang katapusan. Wala. Never ending. Para isang Birthday to you. Happy birthday. Kala ko ilan mo yung happy birthday na ano. Naganap ako, hindi eh. Wag na, okay lang. Matagalan na tayo. Tapos na ang birthday ko eh. For you. Okay lang. That is your day. Si ate yung nagahiwa. Wag na daw, hindi na niya. Ayaw na niya. Pahawakin mo lang. Pahawakin mo lang siya, tapos picturean mo. Hawakan ko na lang, picture nyo na lang ako. Ako na. Ate. Hello. Gagawa ako. Singer. Nick tayo. Okay na tayo. Happy birthday, ate. Thank you. Ay, umalis na si ate Evelyn. Malis na si ate. Who needs Dove Clinical Plus Evelyn, Care? For girls with Evelyn. blow dry Ano man, sweat nagsuot ka and na hot flash sweat. Swimsuit ba? Add Nag-live ka na naman! Skin softening serum infused power plus 24/7. Hindi ako naka-live. Dove Clinical Plus Kids. May halo-halo. Halo-halo. Sa tag-init.